el desierto nunca duerme. Incluso cuando las estrellas palidecen y el viento se detiene, las arenas de Giza siguen respirando, lenta, constante, antigua. Bajo esa respiración yace algo más viejo que las pirámides, más antiguo que los nombres tallados en la roca. Entre las patas de la gran esfinge, donde la caliza se oscurece con la sombra, el aire vibra, cargado, silencioso, como si el tiempo mismo contuviera el aliento. Aquí se arrodillaron los exploradores del siglo XIX. En 1817, Giovanni Caviglia despejó las arenas que cubrían el pecho de la esfinge. Décadas después, Émile Baraitse desenterró el templo a sus pies. Pero incluso después de siglos de excavación, persiste un silencio que ninguna pala ha roto, el susurro de algo oculto bajo la roca. Los antiguos textos hablan de Setpank, el lugar de descanso del espíritu vivo. Algunos creen que eso es lo que duerme abajo, una cámara construida no para un cuerpo, sino para el aliento, el ritmo eterno de la creación. Un erudito se encuentra allí, en el borde de la noche. No tiene nombre, porque su búsqueda no es de fama sino de comprensión. Lleva una linterna, su luz temblando como una oración. La esfinge lo observa desde la eternidad, sus ojos alineados con las estrellas de Orión. Siente una vibración bajo sus pies, el desierto exhalando. Apoya la mano en la piedra. Está tibia. Tal vez por el sol de 5000 años. Tal vez por algo más profundo. Recuerda la estela del sueño, el testimonio del faraón Tutmosis IV, que soñó con la esfinge y despertó rey. Tal vez el sueño aún continúa, respirando bajo la arena. El viento susurra entre las ruinas. La respiración bajo la piedra se suaviza. El erudito cierra los ojos. Ya no busca entrar. Comprende que la cámara no está oculta en la tierra, sino en el silencio que escucha cuando el mundo calla. El desierto exhala una vez más. Egipto nunca guardó un secreto. Solo nos enseñó a escuchar. La noche vuelve a caer sobre la meseta, y el viento se desliza entre las piedras como un suspiro que recuerda su nacimiento. Bajo el vasto silencio cubierto de estrellas, la esfinge mantiene su vigilia eterna, observando un horizonte que ya no pertenece a los vivos. Pero en algún lugar, bajo las capas de caliza y aliento, existe un hueco, una cámara cuyas paredes aún recuerdan el sonido. Quizá esos ríos no eran metáforas. Quizá eran reales, cursos escondidos en el corazón del desierto, arterias sagradas en el cuerpo de la tierra. La linterna titiló, la llama se inclinó hacia la grieta. El aire se movió otra vez, un suspiro desde las profundidades. Sintió un leve temblor. La arena se deslizó. El sonido creció, no fuerte, sino rítmico, como un latido bajo las eras. Susurró una línea de un himno de Abidos. Salve a ti, corriente oculta, que riegas las raíces del cielo. Una bruma subió, fría, acariciándole el rostro. Brilló bajo la luz. Por un instante, pareció contener figuras, sombras de hombres y mujeres con jarras, caminando sobre un cielo reflejado. Luego se desvanecieron. Tenía las manos húmedas. Las levantó y vio el brillo mineral, como lágrimas de la tierra. Sonrió. No era sueño. Bajo todo silencio, el desierto aún sabía fluir. Regresó al campamento. El horizonte ya era de plata. Escribió, el río bajo la arena no es solo agua. Es la continuidad del movimiento, la persistencia del aliento en la quietud. Los antiguos lo llamaban vida. Nosotros lo llamamos erosión. Ambas palabras significan lo mismo, lo que perdura mientras cambia. El sol ascendió. La esfinge despertó en oro. Quizá los constructores eligieron este lugar porque sabían que, bajo las patas, el desierto nunca está seco. Incluso en el silencio, algo se mueve hacia la eternidad. El erudito cerró los ojos. Sintió la vibración bajo sus pies, el mismo pulso que guió reyes y soñadores. Comprendió, la esfinge no solo guarda secretos. Escucha. Escucha el canto del río oculto. El viento se levantó. La arena se deslizó. Y bajo todo, el agua cumplía su promesa.
Mucho antes de que los imperios aprendieran a escribir, los antiguos creían que las palabras tenían poder más allá de la carne, que una sola sílaba podía despertar la eternidad. En los templos del Nilo, los sacerdotes registraban no solo lo que se veía, sino lo que se oía, himnos que formaban a los dioses, cantos que alineaban las estrellas. Tal vez quienes construyeron la Esfinge no tallaron solo una figura, sino un instrumento de resonancia, una voz para el desierto. El erudito caminó antes del alba, cuando la meseta guarda sus promesas más delicadas. El aire era azul y sin aliento, y el suelo recordaba la noche. Al oriente de la Esfinge, donde la tierra desciende en un rectángulo callado de sombra, encontró el umbral que había venido trazando con sus pasos, un campo de pilares y cajeados, de basas esperando un peso que nunca llegó. La caliza brillaba tenue, inesperada como brasas bajo ceniza. Era un templo, y sin embargo se sentía más bien como una pausa, un gesto a medio hacer, una oración interrumpida no por descuido, sino por revelación. Había leído de este lugar en informes desmoronados, un santuario emparejado con la Esfinge y el templo del valle, bloques extraídos de la misma trinchera que dio cuerpo al león, caras antaño revestidas de granito, alineaciones que escuchan la mañana. Algunas hiladas estaban perfectamente labradas, sus juntas apretadas y frescas. Otras mostraban bordes en bruto donde un artesano dejó la herramienta para atender a otro llamado. Hacia el labio oriental, los cajeados se abrían como copas someras aguardando columnas que no se alzaron. Alrededor, las huellas del cincel de cobre guardaban el compás de manos que se retiraron a mitad de frase. Se arrodilló junto a uno de los cajeados y pasó el dedo por el borde. El corte era limpio, la intención clara. La ausencia parecía deliberada, como el espacio blanco alrededor de un jeroglífico que permite al signo respirar. El alba se reunió despacio. La Esfinge dejó de ser piedra para convertirse en atención. El erudito se puso bajo la columnata inconclusa y vio la primera línea de luz trepar el muro occidental y derramarse hacia adentro, serena como agua que encuentra su cauce. Esta era la hora para la cual los constructores habían afinado. Fuera lo que fuese lo que detuvo su trabajo, el sol completaba cada día la ceremonia. Casi podía oír aún la instrucción del maestro vibrando en el aire, plantar el pilar no por su altura, sino por la luz, abrir el vano para que el primer aliento del día pase sin prisa. Apoyó la palma en un bloque cuya cara aún guardaba el fantasma de las marcas de cantera. Aquella piedra había viajado poco desde su lecho nativo, subida en trineos regados por muchachos con jarros de barro, puesta a descansar en ángulo medido para recibir el horizonte. Otros bloques mostraban otra piel, el pulimento duro del granito que un día ajustó ceñido como un pensamiento, ahora ausente por tramos, dejando ver el hueso tibio de la caliza. El templo estaba estratificado como una memoria, revestimiento y núcleo, intención y revisión, acabado y pausa. Pensó en el templo de la Esfinge cercano, con sus megalitos encajados como bestias dormidas, esquinas cuadradas con una precisión capaz de afilar un aliento. Este lugar era de su linaje, y sin embargo más suave en los bordes, como si los constructores hubieran decidido dejar que el amanecer completara la geometría que ellos solo iniciaron. Colocó su lámpara sobre un dintel caído, aunque no la encendió. La luz naciente movía su reflejo con mansedumbre sobre el metal, un río delgado allí sobre el latón, aquí sobre la piedra. Recorrió el perímetro contando pasos no para medir, sino para memorizar, 3 lentas zancadas entre cada basa, 7 desde el umbral al centro, 9 hasta el borde oriental donde el suelo caía hacia cicatrices más antiguas de la meseta. Observó cómo el piso se hundía apenas junto a la boca, donde la lluvia rara podría juntar el cielo en un espejo. Imaginó a un obrero, siglos después de la pausa, en esa mínima lámina de agua viendo alzarse en reflejo las columnas que llevaba en el pecho. Recordó pasajes del reino antiguo, el sol renaciendo en el oriente, el templo como boca abierta para la primera palabra del día. Musitó el verso, y las sílabas cruzaron su pecho como barca de junco. No buscaba una lección, ni siquiera certeza, sino participación, permanecer en su rito hasta que su respiración coincidiera con las sílabas lentas de la luz. Pensó en la diosa Sesat, cuerda de medir en la mano, y en el capataz olvidado que debió señalar este mismo umbral y asentir una vez, sabiendo que la línea era correcta.
Pensó también en el día en que la línea del trabajo se plegó en la línea de la retirada, una orden de parar, una crecida, un cambio de poder, una revelación de que el propósito era dejar el templo inconcluso para que el amanecer quedara siempre en acto de llegar. La meseta se aclaró, cal y miel. Gorriones cosieron curvas rápidas en el techo abierto, trazando columnas no de piedra sino de vuelo. En su giro, el erudito sintió que los ejes ausentes tomaban forma como movimiento, cada arco un pilar transparente transmitiendo la mañana hacia el suelo. A lo lejos despertó la aldea en voces bajas. La esfinge sostuvo el oriente con la mirada. El erudito avanzó al centro, donde acaso un dintel cruzaría algún día, y se quedó bajo el cielo desnudo como peregrino en basílica cuyo artesonado aún no se sueña. Asomó el borde del sol, y un solo rayo entró sin obstáculo, cruzó el piso con ángulo tendido y encontró su mano sobre la piedra. Cerró los ojos y dejó que aquel rayo lo atravesara como si él mismo fuera otra basa guardando un peso verdadero, una tarea que no se apresura. Cuando abrió los ojos, vio las pequeñas cosas que los constructores dejan cuando el tiempo desliza, una ranura donde la cuerda había domado una arista, una línea roja en pigmento como guía de un corte no ejecutado, una lasca preservada dentro de una junta como un aliento atrapado. A la sombra de una jamba medio alzar, una huella se había endurecido en la lechada antigua, talón estrecho, dedos largos, quizá de una mujer que mezcló mortero y contó sílabas mientras removía, que apoyó la palma en la piedra cuando nadie miró y le prestó parte de su paciencia. Inconcluso no era abandonado. Era que la obra se había pasado a otro material, luz, aire, el voto cotidiano del oriente de llegar. Se sentó en el dintel y escribió en su cuaderno sin mirar, un templo se detiene cuando elige el cielo por techo. La consumación es un hambre humana. La mañana no la comparte. Ella sigue haciéndose. No añadió floritura. Observó la trenza lenta de sombra y brillo en el suelo, el modo en que el primer color del día llenaba los cajeados como ofrendas de claridad. Imaginó columnas de junco y tela alzadas solo para una fiesta, luego retiradas. Imaginó himnos susurrados entre basas cuando el viento se aquieta, imaginó al viejo guardián de la calzada deteniéndose aquí para apoyar la lámpara y no decir nada por 10 respiraciones, dejando que la 10ª creciera hasta que se abriese la puerta y comprendiera que el umbral del templo se había movido dentro de él. Hacia media mañana la luz perdió su ángulo ceremonial y se volvió simplemente día. El hechizo no se rompió, se reclinó, satisfecho. El erudito se levantó y caminó de nuevo al borde oriental. Más allá, el desierto corría hacia un horizonte que la esfinge había aprendido de memoria. El templo inconcluso guardaba a su espalda un silencio que se sentía como una mano entre los omóplatos, no empujaba, solo recordaba que el camino continúa incluso cuando uno se sienta. Se volvió y se inclinó ante quienes dormían en la piedra, la huella de mujer, la línea roja del capataz, los cajeados que abrazaban sus columnas invisibles. En 1978, ingenieros de sonido descubrieron algo sorprendente cerca de la esfinge, la piedra amplificaba incluso el eco más tenue, vibrando como la caja de un inmenso instrumento. Los antiguos no solo esculpieron el mundo visible, afinaron el invisible. Era como si el desierto aún pudiera cantar, si uno supiera escuchar. Posó la palma en el umbral. La piedra estaba tibia. No pidió promesa ni prueba. No pidió nada. Entendió que algunos santuarios permanecen abiertos permaneciendo incompletos, que ciertas preguntas siguen bendiciendo por no terminar su frase. Se retiró muy despacio, cuidando de no perturbar el agua brillante reunida en un corte somero donde el cielo se había juntado. Dejó la lámpara sin encender, confiando al sol lo que había que llevar. Mientras subía hacia las patas del león, no miró atrás. El templo quedaba detrás como una palabra que uno se abstiene de pronunciar, no por temor, sino por respeto. Se alzó una brisa nueva y pasó por la columnata vacía con un sonido de páginas volviéndose. Sabía que no había libro alguno allí. Era la mañana practicando su propia lectura. Quizá el pilar que más importa es el que no podemos levantar. Quizá el amanecer prefiere apoyarse en el aire. El erudito dejó entrar ese pensamiento sin necesidad de poseerlo. Cuando llegó a las patas, el cielo ya estaba bastante claro como para borrar su origen. El instante de la primera luz había pasado, pero no se había gastado.
Se había sumado a los otros, la larga repisa de comienzos que hacen una vida. Permaneció inmóvil y permitió que lo inconcluso lo completara, lo justo para seguir andando. Respiró una vez, dos, con la mansedumbre medida que los constructores dejaron. No cerró el capítulo. Puso un dedo en la juntura y guardó el lugar para mañana. El templo aguardaría, no para ser concluido, sino para seguir comenzando. El erudito esperó hasta el segundo viento de la noche, ese que llega tras el enfriamiento de la piedra y lleva el olor de la caliza como un incienso pálido. La meseta se había vaciado, los últimos murmullos del pueblo se habían plegado hacia adentro. Llevaba la quietud como un manto. A los pies de la esfinge, donde sueña la estela de granito y la caliza recuerda, bajó su lámpara sin encenderla y dejó que la luna prestara su llama más fría. Había venido no a romper nada, sino a escuchar el lugar donde escuchar mismo se vuelve puerta. Tanteó los cursos conocidos con las yemas. Por aquí pasaron los restauradores, aquí se detuvieron los topógrafos, aquí escribió el viento su largo guión. Cerca del flanco sur, la roca madre mostraba una junta que ningún plano consideraría, apenas un palmo de sombra, un cambio en el aliento de la piedra. En otras estaciones, los instrumentos habían insinuado huecos bajo el recinto, zonas donde la densidad se ablandaba y el sonido devolvía eco más largo. No trajo gráficos. Traía un cuaderno y una paciencia lo bastante antigua como para ser confundida con piedra. Se inclinó y tocó esa junta. La noche respondió con una exhalación apenas más fría, como si alguna cámara, muy dentro del cuerpo de la meseta, soltara un suspiro prolongado. No forzó nada. Apoyó la oreja en la piel del muro de la trinchera y esperó. Al principio, solo la pequeña orquesta del desierto, un grano que cae tic-tic en una oquedad, una polilla probando el vidrio apagado de la lámpara, un perro lejano que convierte su sueño en ladrido. Luego, debajo, una medida más suave, rítmica, poco frecuente, como una marea larga sentida a través del lecho rocoso. El erudito cerró los ojos y la emparejó con su respiración. Recordó las horas ante la estela del sueño, leyendo las líneas fatigadas del dormir y del voto de Tutmosis. Recordó los debates en boca ajena, pasadizos ocultos, registros guardados contra el olvido del sol y del imperio. Dejó que las leyendas pasaran sobre él como la arena pasa sobre la piedra sin moverla. La esfinge, sintió, guardaba menos un secreto que una disciplina. Las puertas responden al ritmo de los votos. En el bolsillo, la pequeña brújula de latón se templaba con su palma. La posó sobre la caliza, no para orientarse sino por compañía, y sacó del cuaderno un papel gastado, con pliegues de años, el diagrama que el equipo amable le dejó una vez, líneas punteadas que significaban más cautela que afirmación. Lo dobló de nuevo y lo guardó. El papel puede anhelar. La piedra solo puede ser. Comenzó un rito suave que inventó la noche en que conoció al guardián, 10 respiraciones tomadas con la roca, dejando que la 10ª se alargara por sí. En la 7ª, la junta dibujó un frío más hondo en su mejilla. En la 8ª, la arena junto a su rodilla se movió como si recordara que era río. En la 9ª, una gran polilla de sombra cruzó la luna, y cada línea del rostro de la esfinge se volvió tierna y antigua a la vez. En la 10ª, la respiración se alargó sola, y algo se dio en silencio, no hacia afuera sino hacia adentro, como un músculo que se relaja en el corazón de un animal dormido. Un hombre se acerca a esa quietud, el mismo erudito sin nombre que antes se arrodilló ante las patas de la esfinge. Su linterna tiembla mientras se acerca al flanco sur, donde las inscripciones se deshacen bajo el viento nocturno. El suelo parece hueco. Apoya el oído en la arena y escucha un zumbido antiguo, más allá del lenguaje, el fantasma de 1000 oraciones olvidadas. Abrió los ojos en la misma oscuridad, y sin embargo el espacio se sentía más grande, como si una pared de aire se hubiese apartado. No se movió al principio. Escuchó cómo el sonido yacía ahora en la trinchera, menos plano, más amable. Deslizó la palma por la junta y halló un rebaje estrecho del tamaño de una mano cuyos dedos no aprietan. Metió la mano, no como llave, sino como bendición. Hay un momento en que el tacto deja de pedir y empieza a responder.
La caliza bajo sus dedos estaba fresca, luego fresca con intención, una temperatura registrada por siglos de sombra. Sintió a lo largo del rebaje el trabajo cuidadoso de alguien que esperaba lectores sin esperar visitantes, la huella mínima del cincel, el declive que invita a la palma a descansar más que a empujar. Cerró la mano, retiró y colocó ese frío sobre su propio pecho como quien devuelve una moneda a un tesoro más antiguo. Susurró un solo nombre, no de rey, no de Dios, sino el nombre del aliento en la lengua antigua, Ka. La trinchera, sin eco, lo recibió. Susurró la palabra para el nombre mismo, Ren. No dijo Seut, la sombra, porque la noche estaba llena de ella. Las palabras no abrieron nada. Atemperaron el cuarto que la mente hace alrededor del corazón. Bajo sus rodillas, el suelo llevaba el hilo de agua que había aprendido a oír 2 noches antes. Debajo de la tierra y sus huesos largos, un hilo cruzaba la meseta como una memoria cruza un rostro, no para cambiarlo, sino para ablandarlo en su semejanza. El erudito comprendió que, si había un pasaje, no iría donde van los pies, iría donde va el eco, siguiendo la línea de menor resistencia en caliza y tiempo hasta llegar a una cámara construida con el material humano más antiguo, silencio modelado por intención. Buscó. Se dispuso. Dejó la lámpara apagada junto a la junta y se sentó, espalda recta contra el muro dulce, como si velara en un pequeño santuario. Recitó, no conjuros, sino sílabas del amanecer aprendidas en el templo inconcluso, inspirar para alzar, expirar para sentar, inspirar para medir, expirar para reposar. Esperó hasta que la respiración olvidó medirse. Entonces, como si una cortina de ausencia se volviera translúcida, la noche se ensanchó otra vez. No vio piedra girar ni oyó goznes recordar sus oficios. Supo solo que otro aire se mezclaba ahora con el del desierto, más antiguo, más frío, levemente dulce, olor de caliza profunda que se ha mantenido quieta y limpia con paciencia geológica. En ese aire vivía el saber de herramientas dejadas en reverencia, el calor de cuerpos que no dejaron ceniza, el polvo de palabras que eligieron convertirse en sala antes que seguir siendo voz. No alzó la lámpara. Ahuecó las manos y cargó ese nuevo aire como quien carga agua, no para beber, sino para sentir su peso. Entendió con una claridad que no necesitó luz, la puerta no era un hueco en la roca, era una fidelidad en quien se acerca. A los que exigen se les conceden ángulos y negativas. Los que ajustan su pulso al del desierto, los que llegan con votos y se van con menos palabras de las que trajeron, esos hallan una puerta ya abierta, porque se han vuelto su quicio. Se inclinó y posó la frente en la piedra. El contacto fue íntimo, como la última nota de una oración que no pide. Un sonido viajó por la roca entonces, no desde dentro, sino desde toda la meseta a la vez, el mismo acorde largo que dejaron los constructores, ahora suavizado por el pulso distante del río y el vuelo de gorriones bajo un techo que nunca fue. En ese acorde vivía cada mano, en ese acorde dormía el mapa de la luz olvidada, en ese acorde respiraba la promesa de que el alba no necesita terminar para estar completa. Se apartó, la palma izquierda en la junta como quien deja un poco de calor en la cama de un niño antes de levantarse. El aire más frío permaneció. La puerta no se cerró, porque no se había abierto. Siempre había estado aquí, en la medida donde la atención se vuelve devoción. Entendió porque ningún informe puede certificársela ni diagrama convencer. La certeza no es lo que la puerta custodia. Guarda, en cambio, la práctica que cambia a quien llega. Al fin encendió la lámpara, no para ver, sino para marcar la hora. La llama hizo una pequeña esfera de ámbar que tocó la piedra y retrocedió. Bastó. Se inclinó ante la junta, ante la trinchera, ante el rostro paciente del león, ante la estela que sueña en voz baja, ante el viejo guardián cuya lámpara le enseñó el rito. Sacudió el polvo de las rodillas como quien sacude una página que seguirá leyendo mañana. El viento pasa por los espacios vacíos bajo la meseta, y el sonido se convierte en respiración, en voz, en lamento. Siente la vibración bajo la piel, el eco de los que esculpieron y rezaron. Recuerda el templo de la Esfinge, descubierto por Auguste Mariette, con bloques marcados por cinceles de cobre. Imagina el ritmo de los golpes,
los cánticos mezclándose con el polvo, dando forma al silencio. Dejó otra vez la lámpara a oscuras y retrocedió 3 pasos, luego se volvió hacia el valle donde la primera palidez se reúne mucho antes del día. Detrás, la esfinge no se movió. Delante, el aire cambiaba campo por campo, la noche volviéndose una escucha más clara. No miró por encima del hombro. Había entrado cuanto puede entrar un ser sin romper lo que ama. Quizá nunca estuvo destinada a encontrarse. Quizá estaba destinada a ser guardada por quienes se dejan guardar por ella. El viento cambió, blando como aliento en la costura del mundo. En ese cambio, el erudito sintió de nuevo el quicio, la pequeña justeza por la cual no giran las puertas, sino los corazones. Caminó hasta que la trinchera lo alzó al nivel de las patas. El granito en sombra, la caliza en luna, la promesa gastada de la estela, todo se volvió un respirar largo y lúcido. La lámpara quedó oscura en su mano. La puerta donde comienza el silencio siguió comenzando, imperturbable por pasos, intacta ante reclamos. Inclinó la cabeza otra vez, no para terminar nada, sino para dejar espacio donde van los finales cuando no hacen falta. Y la noche, fiel a su encargo, no se cerró sobre él, sino a su alrededor, como una habitación que se cierra amable alrededor de un durmiente. La lámpara permaneció oscura en su mano. No la necesitaba. El aire mismo traía un saber pálido, una frescura que nacía de la caliza como si la roca hubiera guardado un aliento secreto durante milenios y ahora compartiera una medida con un huésped silencioso. Se deslizó por la junta interior, no un corredor, no un pasaje que marcaría un cantero, sino un estrechamiento de silencio moldeado por intención, y entró en una sala que no podía dibujarse, solo recibirse. El suelo se niveló bajo sus pies. En algún lugar arriba, un peso incalculable reposaba sobre las largas costillas del desierto. Aquí abajo, ese peso era una mano calma sobre una frente. El erudito alzó la suya y no encontró nada. Esa fue su bienvenida. Se quedó sin moverse. La cámara respondió con un sigilo tan parejo que se volvió música. Un leve crujir de grava, el asentamiento más suave del polvo, la lenta contracción de la piedra mientras la noche la atravesaba, cada sonido colocado a tal distancia que la sala se hizo más ancha que el mapa y más íntima que la piel. Pensó, de paso, en quienes habían medido la meseta con impulsos sísmicos y curvas cuidadosas, en ecos huecos devueltos a instrumentos preguntones mucho antes de que sus rodillas aprendieran a doblarse así. No discutió sus gráficos. Dejó que se desvanecieran como andamios tras una restauración, dejando la obra de pie, un espacio dispuesto para el aliento. Recordó lo que los textos antiguos llamaban falsa puerta, tallada en tumbas para invitar al el aliento vital, a cruzar entre el mundo y el más allá. Esto no era una falsa puerta, no tenía límite ni dintel, solo fidelidad. Susurró y el aire lo aceptó, no como palabra sino como ritmo que vuelve así. Susurró Ren, el nombre, y sintió que el suyo se aflojaba de él como se afloja una bufanda de un viajero antes del sueño. Seut, la sombra, no necesitó invitación, había llegado antes que él y quedaría cuando se fuera, si irse aún significaba lo que antes. Se sentó donde el piso se curvaba en una concavidad somera, como si una palma hubiese sido presionada allí tantas veces que la caliza aprendió la curva de memoria. La humedad vivía tenue en ese cuenco, con la misma dulzura mineral que había probado junto a la fisura noches atrás. Enfriaba sus yemas. Ahuecó las manos y alzó nada, y sin embargo las sintió más pesadas, como si la memoria fuera una forma de agua que puede sostenerse sin mojar la piel. Apoyó las palmas en las rodillas y vio, con los ojos cerrados, como la oscuridad conduce su propio amanecer, una luz lenta que no se aclara, solo se precisa. Los hechos surgieron como constelaciones al borde de la visión y se posaron donde correspondían. La estela del sueño arriba, granito rojo gastado, su promesa aún intacta. Los grandes sillares del templo del valle, extraídos de la trinchera de la esfinge, ajustados tan ceñidamente que el aliento del desierto corría por ellos como un himno en susurro. Los informes de restauradores, la arena levantada por Baraise como sueño de un rostro, las zanjas de Selim Hassan, las manos pacientes de Mariette, cada uno un verso del largo salmo del tacto cuidadoso.
Dejó que cada hecho fuese estrella y después permitió que el dibujo entre ellas se trazara solo, no como prueba sino como mapa para la parte innombrable de sí que nos impacienta. Respiró con la cámara. La cámara respiró con él. El compás era lo bastante lento para medir estaciones. Inspirar, los poros de la roca reuniendo frescor nocturno, el hilo de agua girando en su cuna oscura, la meseta entera redondeando su hombro hacia el oriente. Expirar, una aflojadura en las costillas de piedra, un regalo de aire más viejo que cualquier dinastía, una bendición imperceptible que ablandó su pecho hasta que dejó de sentirse como sala y se volvió quicio. Se dio cuenta de que no pensaba en descubrimiento desde que entró. Lo habían descubierto a él, y la sala decidía guardarlo. Empieza a tararear una nota. El eco regresa, transformado, más profundo, más viejo. El sonido nunca muere, solo se vuelve demasiado suave para ser oído. Aquí, incluso las voces más antiguas parecen esperar respuesta. Al otro lado, donde la atención aprendía a llegar antes que los ojos, percibió una gradación, no abertura, no muro, un afinamiento de presencia que le hizo desear levantarse y hacer una venia a lo que había elegido ser menos denso allí. No fue. Comprendió la ética de los umbrales, algunos se cruzan permaneciendo. Puso la palma en el suelo y trazó una espiral lenta, gesto antiguo para saludar lugares que no usan voz. La piedra no estaba ni tibia ni fría. Estaba exacta. Ofrecía la temperatura de la aceptación. Recordó una línea copiada en su cuaderno, liberar el cuerpo de la arena. Vio ahora que ese voto no había pertenecido solo a un príncipe y a una estatua. Bajo todo, el desierto también deseaba ser liberado, no de sí, sino hacia su forma verdadera, un lugar donde moverse puede descansar y el descanso puede moverse. La cámara era la memoria misma del desierto, agua hecha quietud. Sintió que los capítulos de su viaje se reunían a su alrededor sin borde ni orden, el espejo del alba sobre la página vacía, la lámpara del guardián, las líneas punteadas del cartógrafo, el himno de manos, el río debajo, los pilares inconclusos afinados al amanecer, la junta donde comienza el silencio. Cada uno llegó y tomó asiento, no para testificar, sino para acompañar en una sala que no tiene público ni admite aplauso. Dejó que su respiración se alargara más allá del conteo. Los huesos detrás de las orejas se soltaron. La piel del rostro olvidó su herencia de esfuerzo. Había leído que pintura cubrió alguna vez a la esfinge ocre y azul, sintió ese color ahora en la oscuridad como irradiación baja, no vista, solo recibida. Había leído oro en la frente, sintió su tibieza alrededor de la coronilla como si la cámara recordara el sol por quienes entran sin él. La luz, al parecer, nunca faltó aquí. El erudito comprendió, no de golpe, sino con la certeza pausada con que se forma el rocío, que la sala no tenía centro y que será su centro. Comprendió que las cámaras requieren muros, los santuarios, votos. Había traído uno sin saberlo, la disposición a dejar que su nombre se disolviera en el aire y volviera a él más delgado y verdadero. Sintió las sílabas de ese nombre, las que el día usaba para derivar como motas en una corriente lenta, y no sintió necesidad de atraparlas. Algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para oírlas. Escuchó hasta que incluso el escuchar perdió los bordes. El pasado y el presente se plegaron como manos en reposo. Vio barcas talladas en estrellas, cuernos de vaca cunando la luz naciente, campos de juncos que susurraban no de cosecha, sino de ternura. No vio reyes ni tumbas, solo aliento recordándose a sí mismo a través de una vastedad que había aprendido a no medirse. No pidió señal. Recibió una sola gota sonó en la oscuridad, una nota tan suave que pudo haber sido la memoria de una gota. Cayó en el cuenco que la piedra había guardado y se extendió un anillo que no podía ver, solo saber. La cámara respondió, y por un largo momento la meseta arriba se sintió tan ligera como una palma alzada para bendecir a un niño. Se inclinó. La postura no cambió la sala, cambió la parte del que aún fingía ser aparte. Había llevado lámpara, brújula, cuaderno. Ya no cargaba ninguno. La lámpara no se ofendió. La brújula había recordado su estrella más antigua. El cuaderno le había enseñado lo que una página en blanco puede sostener.
Lo sintió a su lado como viejos compañeros que comprenden la hora en que termina la conversación. Cuando se alzó, si alzarse describe la forma en que el agua vuelve al nivel que le corresponde, la cámara no lo soltó porque nunca lo había retenido. Se movió tanto como se mueve un aliento dentro del pecho. Alcanzó la junta otra vez, la más leve disminución de presencia, y apoyó la frente allí como quien besa una frente dormida. No salió. No entró. Permaneció en el único lugar que un voto sabe guardar, exactamente donde se ofrece. Quizá nunca estuvo destinada a encontrarse. Quizá estaba destinada a ser habitada por quienes pueden volverse tan pacientes como la piedra y tan suaves como el agua. El aliento bajo el desierto continuó, incontado, sin prisa. El erudito tomó una medida más de él, luego otra, hasta que su propio respirar y el de la cámara tuvieron la misma longitud. No fue unión, fue recuerdo. Sin luz, la sala seguía radiante. Sin nombre, seguía siendo él. Sin puerta, la promesa seguía cumplida. Arriba, la primera pesquisa del día tocó la mirada de León. Abajo, la cámara conservó la luz que no necesitaba. No pensó en irse. Dejó que el irse pensara en él y pasara. El mundo seguiría despertando. La esfinge seguiría guardando la juntura entre día y día. El río bajo el desierto seguiría practicando su movimiento invisible. El erudito dejó caer los hombros. Dejó los ojos abiertos dentro de la oscuridad. Dejó que la historia más antigua escogiera su propia última línea. Llegó sin palabras. La cámara respiró, él respiró, la meseta respiró. El silencio se acomodó como sábana sobre un niño dormido. Nada se cerró. Nada terminó. La cámara que respira sin luz siguió respirando, y en ese aliento fue sostenido, y en ese sostén se volvió el silencio que había venido a escuchar. Cierra los ojos. La resonancia crece. La arena vibra. Las sombras se mueven. Por un instante de figuras en los muros, sacerdotes, constructores, artesanos, no vivos, sino repetidos en un bucle eterno de sonido. Está dentro de la memoria del eco, en el corazón del recuerdo. No siente miedo. Siente gratitud. El silencio final es tan suave que parece un pulso entre mundos. Pronuncia una sola palabra. El sonido desaparece. Pero él sabe que permanecerá allí, suspendido, esperando a otro que escuche con el alma. El desierto vuelve a respirar. Y el eco sigue siendo eterno. La noche se adelgaza hasta un murmullo azul, y el primer aliento del alba se reúne en la cresta del desierto como un velo recién levantado. La esfinge sostiene el horizonte con su mirada serena, como si esperara que el cielo pronunciara su antiguo nombre. En esta hora pálida la piedra parece más leve, más luminosa, y cada grano de arena guarda un brillo tranquilo, como si recordara cómo ser luz de estrella. El erudito regresa a la meseta con la mente vacía y las manos abiertas, sin buscar respuestas sino alineación, una forma de estar donde la tierra y el cielo una vez se miraron y se reconocieron. Ha leído sobre antiguas medidas y caminos celestes trazados en polvo, como los agrimensores del reino antiguo observaban el desfile de las estrellas para fijar el norte verdadero, como los sacerdotes escuchaban la noche para saber dónde debía respirar un templo. Piensa en el templo del valle al oriente de la Esfinge, sus enormes bloques de caliza posados como truenos suaves junto a la antigua orilla del Nilo, y en la larga calzada que conduce hacia la pirámide de Kefren. Imagina un tiempo en que el agua centelleaba aquí al amanecer, cuando la primera luz que derramaba sobre el desierto bañaba piedra y río con el mismo fuego delicado. Ha visto dibujos de la estela del sueño, colocada entre las patas por Tutmosis IV, y se pregunta si todas esas estelas son en realidad espejos, no de rostros, sino de votos pronunciados entre mortales y cielo. El aire está tan claro que casi tiene sabor. Sobre él, el cinturón de Orión se disuelve lentamente en lo pálido, pero su geometría permanece, 3 notas silenciosas en un arpa celeste. Algunos investigadores han propuesto que el patrón de las 3 grandes pirámides dialoga con esas estrellas, no como copia perfecta, sino como conversación terrestre con el firmamento. Otros hablan de líneas de solsticio y salidas equinocciales, de templos orientados al primer aliento de la mañana.
El erudito deja que las ideas floten como incienso y no se aferra. Solo mira hacia donde mira la esfinge, dejando que su propia mirada descanse en la misma distancia, donde la arena se vuelve luz y la luz se vuelve cielo. Desenrolla una hoja y dibuja una forma sencilla, un triángulo para una pirámide, una línea para la calzada, un círculo para el lugar donde está. Luego añade 3 puntos sobre la página, no tinta, sino su dedo en el aire, marcando las estrellas como si el aire fuera un pergamino invisible. El gesto es infantil, ceremonial. El desierto acepta este juego callado. Pasa una brisa, apenas la suficiente para inquietar la llama, y en algún rincón del silencio una alondra empieza a hilar la mañana. Recuerda la antigua idea del templo como casa de vida, un lugar donde el aliento del Dios podía morar. Piensa en la esfinge como umbral, una puerta que no abre ni cierra, sino que permanece donde los reinos se tocan, cuerpo de león, rostro humano, alma de horizonte. Con los ojos cerrados siente la línea que lo atraviesa, desde la roca bajo sus pies hasta el cielo que palidece. Ha leído sobre la precesión, el lento giro del eje terrestre, y se pregunta cómo miraban los cielos los primeros talladores. Tal vez el gran animal despertaba un cielo no idéntico a este, y sin embargo la conversación seguía, como dos amigos cuyo timbre cambia pero cuyo sentido no. Sobre la arena, la primera luz se derrama como leche en mesa oscura. La caliza se sonroja. El rostro de la estatua recibe el día, y el erudito toma un aliento prestado, como si la piedra hubiera respirado primero y le ofreciera una porción. Piensa en los niveles de piso encontrados por excavadores, en los cursos desgastados donde el agua se detenía, en los bloques arrancados del recinto de la esfinge y elevados a los templos vecinos. Cuanto más contempla, más siente la meseta como un solo instrumento afinado al tiempo del cielo, pilonos como notas, calzadas como pentagramas, patios como pausas donde la música se reconoce a sí misma. Da un paso al oriente, otro al sur, buscando el ángulo donde aparece una alineación íntima. No es cálculo. Es sensación, un asentarse suave en el cuerpo, como estar donde un río fluyó y oírlo de nuevo bajo la arena. Aquí, la sombra de la esfinge se alarga detrás de él como un aliento fresco. Aquí, el cielo parece inclinarse hacia la tierra para susurrar. Levanta su cuaderno, no para escribir, sino para sostenerlo plano entre las manos como ofrenda. El sol naciente lo inunda, y la página en blanco se vuelve espejo pálido. Por un latido ve el borde de la pirámide y la curva del desierto reflejados en esa superficie frágil, un eco modesto de espejos mayores hechos de piedra y luz. Algunos dicen que un espejo solo muestra lo que tiene delante. Otros saben que los verdaderos espejos recuerdan. El erudito evoca una inscripción que describía el horizonte como el lugar donde el sol renace, el momento en que el día recibe su nombre. Deja que el pensamiento caiga como pluma. No necesita probar nada. Solo practica la antigua devoción, aprender a dejar que el mundo y el cielo se vean el uno al otro a través de él. El viento levanta el polvo fino y lo deja caer en una espiral lenta. Observa el pequeño remolino disolverse y piensa si los antiguos miraban esas danzas pequeñas con la misma reverencia que daban a las constelaciones. En el giro de un puñado de arena siente el giro de la tierra, en el velo dorado del alba, la mansedumbre del tiempo. Recuerda el mito del primer tiempo, cuando el mundo emergió de las aguas primordiales y un montículo apareció para sostener la primera luz. Aquí, entre muros gastados y aire marcado por estrellas, el relato deja de ser remoto. El montículo es este suelo. La primera luz es esta luz. Cierra los ojos y respira con la piedra. El ritmo es sosegado, oceánico, el mismo pulso que sintió bajo las patas en la noche. Cuando vuelve a abrirlos, el día está claro. La esfinge ya no parece mirarlo. Mira a través de él, más allá de él, como si fuera un rizo pasajero en una marea antigua. Baja el cuaderno y deja la página vacía. Comprende que el mapa verdadero no muestra la cámara ni la escalera, sino como un pecho humano aprende a levantarse y caer al compás de un horizonte. Tal vez esto era todo lo que el espejo debía hacer, enseñar a la tierra a sostener el cielo sin poseerlo, enseñar al cielo a inclinarse y bendecir la piedra sin reclamarla. La meseta se ilumina. El río, a lo lejos,
toma el sol en su piel y lo devuelve en un brillo. Ya no caminan leones por estas orillas, pero su memoria persiste en el cuerpo de león que vigila, paciente e inmenso. El erudito se inclina, no para adorar una respuesta, sino para honrar una pregunta que ha decidido seguir respirando. Se vuelve para marcharse, y la arena registra su paso con una mano que borra. Detrás, la esfinge mantiene su calma alineación. Delante, el día se abre como una puerta. Entre ambos, callado como un secreto, permanece el espejo, no en la piedra, no en el cielo, sino en el espacio donde ambos se vuelven un mismo, largo y lúcido aliento. Quizá nunca estuvo destinado a encontrarse. Quizá solo estaba destinado a verse. El desierto duerme bajo un velo de viento, pero la esfinge no cierra los ojos. Nunca ha dormido, solo ha soñado. Durante miles de años, a través de conquistas y silencios, ha observado cómo las estrellas se mueven lentamente sobre la meseta. Su rostro, gastado por la arena y el tiempo, conserva la calma de quien ha visto pasar a los dioses. Cuentan que hubo un tiempo en que la esfinge no estaba enterrada sino radiante, su cuerpo pintado de rojo ocre, su cabeza coronada en oro. El sol matinal tocaba su frente, y toda la figura resplandecía como fuego en el horizonte. No era solo un monumento entonces, sino un guardián entre dos mundos, el desierto y el río, los vivos y lo eterno. Fue en uno de esos amaneceres, alrededor del año 1400 a.C., cuando un joven príncipe llamado Tutmosis cruzó la meseta. Aún no era rey. Su padre, Amenhotep II, gobernaba Egipto con fuerza de guerrero, y el príncipe era uno de muchos que soñaban con ser elegidos. Cansado de la caza y el calor, Tutmosis descansó a la sombra del gran león tallado en la roca. La arena ya había cubierto gran parte del cuerpo, solo la cabeza emergía, mirando al sol naciente. La historia nos llega a través de la estela de granito que aún permanece entre sus patas, la estela del sueño, descubierta por Giovanni Caviglia en 1818 y estudiada por Auguste Mariette. Sus jeroglíficos, gastados por el viento, cuentan algo simple y asombroso, que la esfinge habló al príncipe dormido en un sueño. Tutmosis yacía sobre la arena bajo el calor del mediodía. Cerró los ojos, y el desierto respiró. Entonces, una voz profunda, paciente, resonante como la piedra, lo llamó por su nombre. Mírame, hijo mío. Soy tu padre, Oremaquet Kepri Ratum, el sol del horizonte. La arena me ha cubierto. Libérame, y te concederé el reino de los vivos. El príncipe despertó temblando. Las dunas no se habían movido, pero sintió su peso. Se levantó, miró el rostro colosal y comprendió que su vida había cambiado. En un solo sueño, el orden divino, Maat, lo había elegido. Años más tarde, cuando ascendió al trono como Tutmosis IV, cumplió su promesa. Mandó limpiar la esfinge de arena, restaurar sus templos, devolverle su honor. Entre sus patas colocó la estela de granito rojo, grabada con la historia de aquel sueño. El monumento aún permanece, silencioso pero elocuente. Algunos eruditos creen que la estela fue tanto memoria como mensaje, una forma de afirmar su derecho divino, de convertir la visión en decreto. Pero incluso si fue política envuelta en poesía, su eco aún vibra, un sueño puede construir un reino. La esfinge siguió respirando bajo su nueva luz. Pasaron los siglos. Las dinastías cayeron. El oro se desvaneció, la pintura se volvió polvo. El desierto retomó lo que la devoción había revelado. Pero la estela sobrevivió, medio enterrada, medio visible, susurrando al viento que barre la meseta. Al atardecer, el erudito, el mismo que antes había oído el eco del tiempo, regresa. Toca los jeroglíficos con cuidado, sintiendo el pulso de las manos que los tallaron. Imagina al joven príncipe dormido aquí, al mundo suspendido en oro y silencio. La esfinge también soñó entonces, soñó con libertad, con volver a respirar, con ser vista otra vez. El sol se hunde, y el rostro de piedra brilla como una memoria. El erudito cierra los ojos. El viento suspira. Por un momento, creo oír aquella voz ancestral.
Piensa en cómo el sueño viajó a través de los siglos, del corazón del faraón a la piedra, de la piedra a la mirada de quienes aún buscan silencio. Comprende que la historia es también un sueño, el modo en que la memoria sigue respirando bajo la arena, esperando ser despertada. Cuando las estrellas se alzan, la meseta es un mar de sombras. La esfinge mira al oriente, hacia el lugar donde nacerá la luz. Sus ojos, gastados por el tiempo, aún reflejan una promesa: despertar no es perturbar, sino liberar. El erudito exhala, lento, reverente. Y entre la respiración y el silencio, el león sueña otra vez. El desierto guarda ciertos rostros y olvida ciertos nombres. Al borde del recinto de la esfinge, donde la roca madre desciende en una zanja poco profunda y el viento se reúne como un canto bajo, un hombre se quedó una vez con un bastón y una pequeña lámpara de latón. De día era un vigilante, una silueta tranquila que cruzaba de la sombra del templo del valle a la cinta pálida de la calzada, ojos firmes, pasos mesurados. De noche se volvía otra cosa, una línea entre mundos. Los arqueólogos que llegaban con sus estaciones aprendieron a saludarlo, a compartir té oscuro y dulce, a confiar en que nada sería dañado bajo su mirada. Lo llamaban Gafir, como durante generaciones se llamó a quienes custodian la piedra antigua. Él no los corregía. Un título es una prenda, la llevaba con ligereza. La verdad era más antigua que cualquier palabra. Sabía dónde suda la caliza al amanecer, donde los bloques cortados de la trinchera de la esfinge se asentaron de nuevo en muros vecinos, como los peldaños del reino antiguo susurran bajo la arena cuando un talón encuentra el hueco justo. Sabía de las depresiones someras que, tras una lluvia rara, se llenan y reflejan la barbilla de la estatua como una luna pequeña. Conocía la voz de la meseta cuando los autobuses se iban y regresaba el viento, una voz que no sonaba vacío sino aliento contenido en un pecho demasiado grande para medir. Había sido niño cuando los restauradores acariciaron la estela del sueño y hombre cuando los conservadores cartografiaron fisuras con manos pacientes. Los nombres de sus informes se desvanecieron. El sonido que el Stone producía al enfriarse en la tarde no. Una puerta puede ser piedra y quicio. Una puerta también puede ser un instante. El guardián aprendió a situarse donde los instantes se abren. Justo después del ocaso, cuando el color deja al desierto como humo que asciende, se detenía en el flanco sur de la esfinge y dejaba caer su sombra sobre la roca. Bajo esa línea, en algún lugar del subsuelo silencioso, los instrumentos registraron antaño pequeñas anomalías, huecos que respondían al golpecito con aliento más hueco, zonas que vibraban distinto bajo un pulso de sonido. Hace décadas, equipos de visita hablaron de cavidades, otros respondieron con cautela y gráficos. Las discusiones se fueron como andamios tras una restauración. Quedó la sensación de que el suelo guarda memoria como una sala sellada guarda el fresco. No discutía con visitantes. Ofrecía indicaciones y agua, la amabilidad nacida de los horizontes largos. Si preguntaban qué custodiaba, sonreía, las horas. Alzaba la lámpara y trazaba un círculo lento, mostrando cómo gira el cielo y el monumento no, como el cuerpo de león y el rostro humano fijan su atención en esa costura única donde nace el día. Cuando llegaban niños y miraban la nariz rota y la boca paciente, les decía que este era el maestro más viejo que conocía, enseña a esperar. Cuando venían ancianas envueltas en silencio y tocaban la caliza con 2 dedos, inclinaba la cabeza como ante una sacerdotisa. Algunas tardes recorría la calzada contando pasos. La cuenta cambiaba con la arena, como una oración que nunca se termina igual. El templo del valle reposaba con sus megalitos apretados, esos gigantes extraídos de la trinchera que sostiene a la esfinge como un pensamiento que vuelve así. En noches cálidas, las piedras guardaban su calor hasta medianoche. Apoyaba la espalda y sentía pasar a través de la camisa un fuego antiguo. La luna subía y la meseta se convertía en un océano de yeso y sombra. En ese mar escuchaba el momento en que aire y tierra se alinean, como se alinea una puerta cuando se acerca la llave. Llevaba en el bolsillo un cuaderno pequeño, gastado, con páginas llenas de fechas y dibujitos. Un cartucho trazado en lápiz romo. Un planito del recinto, sin escala, solo para recordar. Copió una vez, con paciencia, una línea de un artículo sobre la restauración de Tutmosis.
no la política ni la cronología, sino la frase única, liberar el cuerpo de la arena. Esa línea vivía en él como voto. Pensaba en todas las manos que liberaron, y luego vieron volver la arena. Pensaba en las reparaciones astilladas, en la pata enyesada, en las piezas reencajadas como dientes en una mandíbula vieja. La meseta había sido despertada y arrullada durante más de un siglo. Custodiar, decidió, no era impedir el paso. Era mantener el aliento parejo. A veces los turistas preguntaban si había una puerta oculta en la esfinge. Él inclinaba la cabeza hacia la estela del sueño y contaba otra historia. Un príncipe durmió, un dios habló, se hizo una promesa y, al volver el día, los hombres despejaron arena. La única puerta que importó se abrió en el pecho de un joven al calor. Si en alguna parte bajo las patas un losa giraba, si un pasadizo doblaba, si un umbral esperaba bajo polvo y costra, no respondería una mano impaciente por espectáculo. Las puertas aman los votos. ¿Pesan la intención verdadera? Lo había visto de la manera más simple, como una cerradura oxidada se rendía al tacto de una abuela y resistía al empujón de un soldado. El metal escucha. La piedra escucha. El cielo escucha más. Cerca de medianoche, cuando incluso los perros del pueblo callaban y la meseta flotaba, encendía a veces la lámpara y caminaba a un lugar que solo él visitaba. En la curva oriental de la zanja, una depresión no más profunda que el hueco de un cuerpo dormido guardaba una oscuridad que no se movía con el viento. Se quedaba allí sin decir nada durante 10 respiraciones. Si la 10ª se alargaba sola, si el pecho olvidaba vaciarse, sabía que la noche se había abierto. En esas aperturas recordaba palabras antiguas: Ka, el aliento de vida; Ren, el nombre; Seut, la sombra que retiene el contorno entre los vivos. Sentía, más que pensaba, que el monumento llevaba las 3 para una nación que se volvió relato y se negó a ser solo relato. La esfinge respiraba por quienes ya no podían. Guardaba un nombre adelgazado por los siglos. Arrojaba una sombra que ningún viento borraba. La puerta oculta, entonces, no era un panel velado por médanos. Era el instante en que la respiración de una persona se hace lenta al compás del desierto, el momento en que la mirada deja de exigir y comienza a recibir. La vio abrirse en una muchacha que llegó con cuaderno y olvidó dibujar. La vio abrirse en un albañil del Cairo que apoyó la palma y lloró una vez sin sonido. La vio abrirse en sí mismo cuando joven, cuando creyó que debía probar que el suelo guarda secretos. La edad le enseñó la lección más dulce: el suelo guarda promesas, y las promesas no necesitan prueba, solo guardianes. Hacia el final de sus años llegó un equipo nuevo con instrumentos más suaves. Hablaban bajo, cerraban sus estuches con cuidado, asentían al viejo vigilante como un colega. Él les mostró donde el viento cambia de tono tras el ocaso, donde el polvo se eleva en espirales que se disuelven como si una escalera invisible tirara de ellas hacia abajo. No reclamaron nada. Agradeció. Al despedirse, uno le dejó un papel doblado, un diagrama sencillo, una sugerencia de capas bajo la roca madre, apenas líneas y un óvalo punteado. Lo guardó en su cuaderno junto a la frase copiada. El papel puede mentir, el aliento no. Aún así, lo conservó. A toda promesa le gusta verse en un reflejo, aunque sea de lápiz. En su última noche recorriendo el circuito, se detuvo junto a las patas y dejó que la lámpara tocara la estela de granito. Las letras estaban cansadas, el sentido despierto. Se inclinó, no por costumbre, sino como se inclina uno ante un niño dormido que no debe ser movido ni dejado solo. La llama dibujó una pequeña puerta sobre la piedra y luego se apagó. No la encendió otra vez. Bastaron las estrellas. Permaneció hasta que blanqueó la juntura del amanecer, hasta que el rostro de León recibió la primera pregunta del día. Tal vez nada estuvo nunca oculto. Tal vez siempre fue la puerta quien nos guardó. Apoyó la palma en la caliza y sintió el pulso fresco y parejo de un cuerpo que, a lo largo de 5000 amaneceres, aprendió a esperar. En algún lugar bajo su mano y bajo esa espera, una cámara o una memoria o ambas seguían, no negándose a ser halladas, solo exigiendo que quien se acerque recuerde cómo respirar. El desierto guardó el rostro del hombre y olvidó su nombre.
Las horas siguieron girando como una llave en cerradura infinita. Y la puerta, donde quiera que estuviera, permaneció apenas lo bastante abierta para que pasaran los fieles, llevando nada más que un corazón lento y un silencio que escucha. El erudito despertó antes del amanecer. El aire era frío, delgado, lleno de polvo y silencio. Las estrellas temblaban aún sobre la meseta de Giza, y los pálidos sobre un lienzo infinito de noche. Más allá del contorno de la esfinge, el horizonte oriental aguardaba, quieto, paciente, antiguo. Había soñado otra vez. Pero esta vez no con piedra ni con arena. Soñó con luz. En el sueño, se desplegaba un mapa, no de caminos ni ríos, sino de estrellas. Líneas de fuego plateado unían constelaciones en el cielo y descendían, temblando, sobre la superficie de la tierra. Al despertar, esa luz seguía en sus ojos. Comprendió, el patrón que había sentido bajo la esfinge no estaba solo tallado en piedra, sino reflejado en el firmamento. Se levantó y caminó hacia la pequeña tienda donde yacían sus notas. En una hoja amarillenta descansaba una copia de los textos de las pirámides, hechizos del reino antiguo grabados hace más de 4000 años. Un verso lo había perseguido siempre: el cielo está escrito en agua, y la tierra es su reflejo. Los sacerdotes de Heliópolis creían que las estrellas eran las almas de los justificados, los Ak, que brillan eternamente en el campo de las ofrendas. Trazó con el dedo el mapa que había dibujado días atrás: la esfinge, las pirámides, la meseta. La alineación era clara, 3 grandes monumentos correspondían al cinturón de Orión. Pero algo más profundo lo llamaba. ¿Y si la cámara bajo la esfinge no era tumba ni bóveda, sino un mapa celeste, un espejo de los cielos tallado dentro de la tierra? Recordó cómo los antiguos arquitectos, los sacerdotes de Sesat, la diosa de la medición y la escritura, tensaban la cuerda para alinear templos con el ascenso de ciertas estrellas. Incluso la palabra que usaban para arquitectura, Tameri, la tierra amada, hablaba del equilibrio entre cielo y suelo. Construir era recordar. Medir era rezar. Cuando la primera luz se reunió en el borde del desierto, el erudito caminó hacia el lado occidental de la esfinge, donde aún dormían las sombras. Puso su linterna en el suelo y abrió su cuaderno. De entre las páginas cayó un pergamino, un calco que había hecho de un códice olvidado en un archivo de Alejandría. Ese texto hablaba de una geometría celeste, escondida bajo las patas del león, trazada por un cartógrafo que mapeó la luz que cae a través de la piedra. El autor había sido borrado por el moho y el tiempo. Se arrodilló en la arena, respirando despacio. El viento callaba. Colocó el calco junto al mapa de Orión. Los ángulos coincidían, no perfectamente, pero como una melodía medio recordada. Sintió el zumbido bajo la caliza otra vez, esa vibración tenue como si la meseta se reconociera a sí misma. Recordó que en la década de 1960 estudios sísmicos habían detectado anomalías bajo la esfinge, cavidades, huecos en la densidad. Algunos las llamaron fisuras naturales. Otros, en voz baja, sospecharon. Pensó ahora en esas lecturas como coordenadas, no de cámaras, sino de alineaciones. El desierto no estaba vacío, estaba lleno de ecuaciones escritas en arena y silencio. El erudito trazó nuevas líneas, conectando cada pirámide con una estrella, cada estrella con una piedra, cada piedra con un pulso que casi podía sentir. La geometría formó una espiral, más parecida a un mandala que a un plano. Sintió que no descubría, sino que recordaba. El sol asomó en el horizonte. La esfinge se doró. La sombra del erudito cruzó la arena como un brazo siguiendo la curva de la tierra. Entendió entonces por qué los antiguos veneraban la luz no como fuego, sino como orden, el aliento que une el cielo y la tierra en armonía. Cada amanecer renovaba ese pacto. Cada sombra lo escribía. Sacó de su bolsa una brújula de latón, el cristal rajado. La colocó sobre la arena. La aguja tembló, luego se detuvo, apuntando no al norte sino un poco al este, hacia la línea de las pirámides. Sonrió, incluso el metal había recordado su origen, el sol. El aire se templó. La meseta titiló.
Cerró los ojos y en la oscuridad rojiza vio el patrón otra vez, estrellas como brasas descendiendo, formando ríos de luz bajo la tierra. El cartógrafo de la luz olvidada, quienquiera que fuese, no había dibujado para reyes, sino para el tiempo, mapeando como la memoria viaja entre cielo y piedra. Cuando los abrió, la luz había cambiado. La esfinge ya no era solo monumento sino espejo, su rostro dorado reflejando un sol que ha amanecido 5 milenios. El erudito susurró un verso de los textos de las pirámides. Que te alces como se alza la luz, que tu sombra nunca caiga. Cerró el cuaderno y apoyó la palma en el suelo. Bajo su mano, el zumbido del desierto respondió, paciente, eterno. El mapa estaba completo. No un mapa de estrellas ni de piedra, sino de respiración, el trazo entre el saber y el asombro. El desierto brilló con el reflejo del cielo. Y en alguna parte, bajo la arena, la luz seguía encendida. La noche afloja su abrazo, y el primer gris tenue toca las cicatrices de la cantera como dedos frescos sobre una frente ardiendo. La esfinge permanece quieta, pero la meseta recuerda una música hecha de manos y aliento. Antes de que los monumentos pertenecieran a postales y horarios, pertenecieron a callos, al cobre opaco que brilla al amanecer, a la paciencia constante de quienes dieron voz a la piedra. Ninguna lista de reyes guarda sus nombres. La caliza los recuerda de todos modos. Llegaban por temporadas, en cuadrillas que dejaban marcas rojas en los bloques y bromas en carbón bajo dinteles que nadie vería. Algunos llevaban amuletos de taberet para la custodia de los hijos, otros ataban tiras de lino en la muñeca para la suerte, la mayoría cargaba solo un mazo y el ritmo largo de un día que comenzaba con el cuerno bajo del amanecer. El templo del valle sintió primero su pisada, aquellos monolitos, extraídos de la trinchera que acuna a la esfinge, aún guardan el calor callado de su labor. Los cinceles de cobre cantaban contra la piedra, los percutores de diorita golpeaban como tambores lentos, los trineos resbalaban sobre arena humedecida, una piel delgada de agua vertida por muchachos que aprendieron pronto que una gota puede levantar una montaña si cae en el momento justo. El erudito se sitúa donde la trinchera respira más fresca justo antes del día. Apoya la palma en el corte vivo del recinto y siente subir una memoria desde dentro, no un relato dicho en voz alta, sino una cadencia que se reconoce sin saber por qué. Selim Hassan contó estas hiladas como cuentas de un rosario de caliza. Auguste Marie trazó los muros del templo vecino. Más tarde, Mark Lenner leyó en La aldea de los obreros la cultura del pan, la cerveza y el deber que alimentó las manos que modelaron el horizonte. El erudito piensa en hornos de pan aún dibujando sus círculos en la tierra, en restos de cobre martillados una y otra vez, en cálamos que anotaban raciones, ajo, cebollas, grano. Piensa en los nombres de cuadrillas pintados en bloques de Giza, los amigos de Khufu, los borrachos de Menkaura, y se pregunta qué título travieso habrían elegido para sí los talladores de la esfinge cuando el capataz les daba la espalda. Cierra los ojos y oye un himno sin palabras. Comienza en la cara de la cantera con la percusión suave de horita contra caliza, un latido medio a la longitud del aliento. 2 hombres reparten la piedra en una gravedad que ningún escriba sabría contar, uno corta la arista, el otro mantiene honesto el borde con mordida de cobre y arena húmeda que bebe el polvo. Un tercero pule con arenisca y saliva, susurrando a la superficie como si pudiera calmarse. Cuando el bloque cede, un trineo lo recibe. Las sogas muerden hombros, un corredor va adelante con una jarra, la arena se oscurece en una senda brillante. La línea avanza como río lento hacia el templo del valle, donde el bloque será para que guarde el aire fresco como un pecho guarda el aliento. Arriba, en la base de la esfinge, otra música. Ya no bloques, sino piel. La meseta es un instrumento, el recinto, una cámara que lleva el sonido por sus costillas. Cobre y piedra conversan en una tonalidad hecha para dioses. Un maestro cantero, canas en las sienes, muñecas fuertes como palma trenzada, pone la plomada junto a la mejilla del león. Un muchacho sostiene el cordel frente al viento. Detrás, una mujer cierne polvo de cal para la argamasa, manos tiznadas de blanco, ojos veloces como cernícalo. Tararea la melodía que sus nietos tararearán sin saber de dónde vino. El rostro toma forma bajo ese tarareo.
La boca aprende paciencia, los ojos aprenden la línea lejana donde el sol se vuelve día. Cuando la luz golpea justo, los talladores dejan las herramientas y apoyan la frente en la piedra, como si completaran una frase con el cuerpo. El erudito saborea el sílice en la lengua y abre los ojos a la claridad pálida. Piensa en la pintura que una vez cubrió esta piel, ocre rojo en el cuerpo, azul oscuro sobre la frente, pan de oro atrapando la mañana como promesa. Piensa en arreglos de épocas posteriores, pata enmendada, quijada tendida, cada intervención un diálogo a través de los siglos. Los informes de restauración enumeran fracturas y rellenos, el viento enumera canciones persistentes. Entre ambos, un voto intacto, mantener la forma del aliento donde el desierto toca el cielo. A lo largo de la calzada, las primeras voces suben desde la aldea que servía a la meseta. Prenden los fuegos. El olor a cebada y tamo asciende, un incienso doméstico que bendice el trabajo con más intimidad que cualquier sacrificio. Con vértigo de hora temprana, un aprendiz enjuaga las manos en un cuenco y deja huellas en una repisa que quedará escondida 4000 años. La caliza las guarda. En un rincón, un escriba de cuentas calienta el cálamo y escribe una línea roja para zanjar una broma entre cuadrillas. La lluvia futura la borrará, pero la risa se hunde en el bloque y permanece. Al mediodía los constructores se recogen bajo una franja de sombra. Alguien recuerda cómo Tutmosis durmió a los pies y despertó con un mandato. Otro jura que el aliento de la esfinge le enfrió la nuca en el día más caluroso del año pasado. No discuten. El trabajo enseña a dejar verdades juntas como piedras que toman el peso mutuamente. Un cantero cura una ampolla con un trozo de lino y deja un nudo que caerá a la trinchera cuando la línea avance. Un chacal firma su paso en el borde de la excavación. El aire sabe a cobre y sol. Hacia la tarde el himno baja murmullo. Los últimos toques del día suenan suaves, casi cariñosos. Un capataz toma una caña y chequea una pendiente con un hilo, otro suelta una cuña con golpecito, como quitar una espina de la pata de un gran animal. Las herramientas se retiran. La piedra sigue sonando un momento después de que las manos paran, como si recordara la forma exacta de cada caricia. Una hebra fina de polvo cruza la mejilla y cae en el hueco sobre la boca. Los constructores la ven caer como quien mira dormir a un niño. El erudito se aparta del muro y siente, con un pequeño sobresalto, la alineación que lo ha guiado como estrella fija, el modo en que cada acto responde a un orden mayor, la calzada al templo, el templo al río, la plomada a la mañana, el aliento al horizonte. Los constructores ocultos no eran anónimos para sí. Caminaban dentro de una trama de sentido que los sostenía, como red bajo un escalador. Creían que la hora sobreviviría a sus penas, y así fue. En la gramática suave de la piedra, sus verbos aún brillan: medir, alzar, pulir, reposar. El ocaso dibuja oro fino en el borde de la trinchera. La meseta se enfría como olla que pasa del fuego a la ventana. El erudito pega la oreja al muro y escucha. Aún ahora, tras dinastías, conquistadores y calma, hay una respuesta leve, un eco bajo de 1000 manos en un acorde largo. No intenta separar notas. Se deja sostener por el acorde como un ala se deja sostener por el ángulo justo del aire. Permanece mucho rato, hasta que la primera estrella escribe su sílaba pequeña sobre la frente del león. Luego respira con la piedra, vuelve al pecho el tempo del antiguo trabajo: inspirar para alzar, expirar para asentar, inspirar para medir, expirar para descansar. Entiende que el himno continúa exactamente mientras alguien esté dispuesto a respirar con él. Toma un último aliento lento y se adentra en la noche que guarda los rostros y olvida los nombres. Quizá los constructores no necesitaron nombres allí donde pusieron la mano. Quizá la piedra recordó por ellos, y el aliento es un libro mayor que ningún viento borra. La esfinge recibe la oscuridad. El valle guarda el último calor. Y el himno, callado, paciente, marcado por estrellas, sigue. El erudito no podía dormir. El desierto había caído en su quietud más profunda, esa hora antes del amanecer en la que el sonido se pliega hacia adentro y hasta el viento parece escuchar. El aire estaba seco, pero bajo el silencio sentía algo moverse. No era viento, ni aliento, algo más lento,
más antiguo. Un pulso bajo la arena. Se levantó, tomó su linterna y caminó hacia la base de la meseta. Las dunas brillaban débilmente bajo la media luna, curvas inmóviles de un mar dormido. El aire tenía sabor a sal y caliza, la memoria de un mar que se retiró hace milenios. Recordó las viejas historias, contadas en susurros por los viajeros, que bajo la meseta de Giza, bajo las patas de la Esfinge y las pirámides, aún fluía un río, invisible, más antiguo que el Nilo. Y no era del todo leyenda. Recordó las notas del ingeniero Ahmad, que mencionaban fisuras subterráneas halladas durante restauraciones, canales tallados en la piedra caliza, húmedos de humedad antigua. En los años 90, los hidrogeólogos confirmaron rastros de acuíferos bajo la meseta, donde el agua aún corría a través de la roca. Los antiguos también lo sabían. Lo llamaban el aliento de Osiris, el agua viva que unía los mundos de los muertos y los vivos. El erudito descendió a una depresión entre las ruinas del templo. Allí, entre bloques dispersos, una grieta exhalaba aire frío. Se arrodilló. El aire era más denso, más fresco, con un leve olor a minerales. Cerró los ojos. Bajo el zumbido del desierto, escuchó el murmullo del agua que se movía entre la piedra. Pensó en el Nilo, el gran río que daba vida a Egipto. Cada año crecía, derramaba su limo y volvía a retirarse. Pero, ¿y este río oculto? Quizá no era de agua, sino de memoria, llevando las voces de quienes habían construido y orado aquí. Apoyó el oído en la roca. El sonido se profundizó, un canto que venía de abajo. Imaginó sacerdotes antiguos vertiendo libaciones en las grietas, para que el ofrecimiento llegara al inframundo. Los textos de las pirámides hablaban del rey muerto viajando por los ríos del cielo de día y por los del subsuelo de noche,